Тобит ойнапчатханнарның командазында 16 кізі поларға кирек. Марығда араласчатхан олғаннарны частары хоостыра пӧліктерге чарчалар. Полғанында ла ікілер спортсмен, пірсі оолах, пірсі хызыҷах. Че оларға школа ӱчӱн турғызарға ідӧк пос аразындағы марығны иртіп аларға кирек. Полтах аалдағы школада тӧстелген команда Асхыс аймаанда иң кӱстіглернің пірсі. Пу чапсых ойынға олғаннарны физкультура ӱгретчізі Валерий Сагалаков кӧніктірче. Ол ӱр ниместе ӱгретчілер пілізін тилітчең институтта тобитче ӧнетін ӱгредігліг чыылығ иртірген. Анда араласханнар детский садиктің физкультура ӱгретчілер, тренерлер, кем ойнирға пілче, ам сертификаттар ал полғаннар, олар апарчалар, апарарға чарир оларға тобит ойынны ӱгредерге палаларды. Ағаа хоза Асхыс аймааның ӱгредіг устаназы ӱгретчілерге методика сурығларын, хакас чонының ойыннарын, ол санда тобит ойнир оңдайларны чарытчатхан кинде сығарыбысхан. Мының алнында андағ пір кӧстегліг пособие чох полған. Амды марығлар иртірерге ниик пол парды. Ағбанзар чӧргем, Асхыста пастағы место алғам. А мин пу ойынға матап хынчам. Полтах аалдағы олғаннар Асхыс аймаанда паза тиксі республикада иртчеткен марығларда полған на сай араласчалар. Хаҷан даа иң артыхтар санында адалчалар. Мындағ грамотаны кӧзіт пирерге сағынчам. Ікінҷі чылы изере пу лучший спортивный клуб Республики Хакасия. А школа кічіҷек тее полза, чидіглері пар. Тігі чыл парғабыс, ӱс команда кір полған. Самый мағаттарның аразына ӱс мындағ кубок ал килген. Пу пастағы местоның кубоктары. Валерий Сагалаков тобитче Хакас Республиканың чемпионы. Тун пайрамда ол нинҷе-нинҷе чыл изере пастағы орынны холға кир парир. Олғаннар тренерні кӧріп, олох чіли ойнирға ӱгреніп аларға кӱстенчелер. Алексей Боргояков, Владислав Пустовой, хабарларға.